Xyoo no koj laib tsawg cev khaub ncaws? Laib ib ce, puas laib phiaj ncai thiab puas laib npib nrog? Tsis laib. Cas ho tsis hais kom npag yuav? Es no koj sab khau ne? Sab khau zoo cas? Los, es koj mem mus rau qhov twg lawm? Tos nej tais hli los? Es no koj puas xav tias, Maiv Yeeb, es koj puas xav tias koj puas pom dua ib tug hluas nraug thiab? Es yog muaj hluas nraug tuaj na? Pov tus txij ntxhoo neb thiab. Ntxhoo pov rau ntxhoo tus. Niam thaij duab.